嗨，teman-teman, apa kabar? 各位朋友，大家好。今天煮什么呢？ Kita masak apa ya? 我们今天来做巴东牛肉。Kita bikin rendang ya. 我们先准备巴东牛肉的灵魂。有哪一些呢？这些香料。香菜籽 ketumbar 蒸鸡丁香 bunga lawang 八角 肉豆蔻 buah pala 桂皮 kayu manis ini ya di blender atau ditumbuk halus ya 这些全部要捣碎像这样像这样像粉末这样齁。kita blender kayak gini ya, jadi bubuk ya. 我们等一下要加进去的。这些的量大概可以煮一两公斤都没问题。ini ya, bisa dimasak untuk daging 1 atau 2 kilo ya, cukup ini ya.Kalau repot ya, bisa menggunakan bumbu instan ini ya. 如果觉得麻烦也可以用这个、方便的哦。它里面都有这些香料、还有它的酱料 bawang merah, bawang putih, 红葱头、蒜头、红椒 cabai merah, dan cabai kering.辣椒干、这泡水的 ini sudah direndam ya柠檬叶 daun jeruk 叶桂叶 daun salam serai 香茅 jahe 姜 lengkuas 南姜、这些我们都先准备好还有也要准备椰子糖Ini ya, gula merahnya ya. Juga disediakan. Secukupnya ya. Hayo, kan ni yao yung semo ro. Niu ro, zu ro. Ji ro, to kei. Ini ya. Bumbu-bumbunya ya, rempah-rempahnya ya. Yang disediakan untuk bikin rendang. Mau pakai daging sapi atau ayam terserah ya.这些全部打碎 kita blender ya 这香茅比较嫩的我们切一切我们一起打碎 ini ya serai yang lebih muda ini kita iris tipis lalu kita blender ya yang sisanya ini lebih tua kita geprek ya这剩下的比较老的我们给它拍打、这样拍打这样、kita geprek ya serai yang ini ya yang lebih tua这样给它打结也可以。我们把这个香茅放进来 serai 呀，给它masukkan呀。jahe。姜还有南姜 lengkuas ini lengkuasnya mau masukkan atau tidak terserah ya 全部放进来
红椒也放进来，辣椒干，再比 green。全部放进来了，semuanya sudah dimasukkan ya. Kita tambahkan air, tambahkan minyak juga boleh ya. 加水去打会比较好打，还是用油，加油也可以，看个人。把这些打碎， kita blender ya. Ini ya, sudah ya. Kita tumis ya.打好了，它断呀。Kita tumis ya sampai airnya menyusut ya, kering ya, baru tambahkan minyak ya agar tidak percik kemana-mana ya. 我们先把这个水分哦炒干，我们再加油才不会喷哦。Ini sudah agak kering ya, kita masukkan minyak ya. 这水分差不多干掉了，我们加油。这些也加进来哈，香茅、沙拉呀、印尼叶桂叶，dan salamnya ya juga masukkan dan daun jeruknya ya, disobek sobek ya, lemon ye哈也放进来，给它试一试，这香气才出来，哦，真好香哦。用小火慢慢炒，炒到香气出来哈，要有耐心。Ini ya daging sapi yang sudah dicuci bersih dan dipotong ya. 这洗干净了哈，都切好了牛肉，
这大概一公斤。Di sini sekitar 1 kilo ya. Wah, wangi ya. Ini cang liao cao de cao xiang de. Sangat wangi ya. Saya juga masukkan ini ya, karena di dalam sini ini rempah-rempah saya ini kurang ya. Kurang jintan lah ya. Di sini kan ada ya, lengkap ya. 我觉得我香料不够了哦，这边这个调味包这边哦，全部都有，所以我加一包这调味包哦。我们倒进来，哇，蛋包王意哦，更香。Kita masukkan ya daging sapinya ya. Niu lo fang jin lai. Kita aduk ya. Jiao pan.如果你要酱料多一点哦，你那些红葱头啊，那些都要放多一点哦。Kalau mau bumbunya banyak ya, itu bawang merah, bawang putih, tambahkan lebih banyak ya, agar bumbunya lebih banyak ya. 你看这满满的酱料， ini ya penuh dengan bumbu-bumbunya ya, coba lihat.Ini enak ya, cao xiang de. Pan dao ta de luo you dian bai bai de, ha. Aduk sampai dagingnya agak putih ya. Juga pakai api kecil saja ya. Ye shi yang yong xiao huo jiu hao le.做这道菜哦，要非常有耐心，也耗很多时间。嗯，ini menghabiskan banyak waktu ya, harus penuh dengan kesabaran. 香料粉末我们加进来。Ini ya bubuk rempah-rempah tadi ya, kita masukkan ya. Wah, tambah wangi.Kira-kira 1 sendok makan ya. Takai it tangsi. Yau jia tuo yi dian, ha, kan ge ren. Zhen de chao xiang de.Ya, ye nai, tambahkan santan ya. Sedikit dulu ya. Xian jia yi xie xie ye nai, deng xia hai zai jia. Dan hou jia shui, tambahkan air ya. Oh, zhen de hao xiang oh.Tambahkan garam. Satu sendok teh.
Merica， 胡椒粉一点，椰子糖 ，gula merah ya， airnya kurang ya， kita tambahkan ya， 我们再加水，加到盖到肉，tambahkan airnya sampai menutupi daging ya。Kita besarkan api ya sampai mendidih dan kita kecilkan apinya. Kai da huo, rang la sui gun, zai guan xiao huo. Ni kan, ijing gun de, wo men guan xiao huo. Sudah mendidih ya, kita kecilkan api ya. Ini bisa masak sampai 2-3 jam ya. Zhe ye ke neng yao zhu dao 2-3 ge xiao shi long.关小火，可就跟阿碧一样，样板可就这样。好，我们慢慢煮。这里来炒椰子丝，给它用先个腊八八肉呀。sampai keluar minyak ya。这个椰子丝哦，我们炒到颜色深哦，会很香。这椰子丝大概三汤匙啦。Ini kelapa parutnya sekitar 3 sendok makan ya。整个厨房都很香气。看这样变色了，这样更香。还不过哦，我们再继续炒。Warnanya sudah berubah ya, agak keemasan ya. Wow, wangi. Kita 们炒到颜色深一点。wangi banget， 这样好了，差不多了。ini sudah ya， 我们关火 ，matikan api。我们倒进来，我们把这些捣碎。ini ya kita tumbuk ya sampai halus ya。香，wangi banget ya， super wangi。每个人的煮法都不一样哦。调味料方面也看个人。Setiap cara masak orang itu berbeda-beda ya, tergantung ya selera masing-masing ya. Ini cara masak anak saya ya. Hao le, sui le, chu you le.Ini sampai keluar minyak ya.Sampai halus ya. Coba lihat. Wah, wangi. Chao xiang de. Hao, zhe bian wo men bei yong。Kita sisihkan ya.
Di sini sudah masak 2 jam ya, 2 jam lebih ya. 这边大概已经2个小时了，就是小火慢慢煮。其实这个煮这个隔天，哦，煮好放隔天更好吃，更入味。现在我们再加一些椰奶。 Kita tambahkan santan lagi ya. Terus diaduk ya, kita masak lagi ya, kurang lebih ini ya, sampai dia menyusut ya. Mau masak sampai kering kah atau tidak, terserah ya. Kalau begini, ini kaldio namanya ya. Masih basah gitu ya. 要煮到像这样哦，也可以看个人。这它的肉已经 QQ 的了，啊，酱油也很好吃的。我要再煮一下。澳门。 把这个椰子丝哦放进来 ，kita tambahkan ya parutan kelapa tadi ya yang sudah ditumbuk ya想要再煮到它收汁，嗯，哇哦，哇，你，coba rasa， 我们尝试一下味道。 哇，蛮大，真的超赞的啦！调味料方面看个人哦，那个香菇粉还是什么的，其他的看个人 ，tergantung selera masing-masing ya， mau tambahkan kaldu apa aja gitu ya， terserah ya。 Ini terus dimasak ya dengan api kecil， 这样再煮大概1个小时， 嗯。Ini dimasak lagi ya sekitar 1 jam ya. Bisa juga di presto ya agar lebih cepat ya. Saya pinginnya yang gini ya, masaknya yang gini ya, pelan-pelan ya, lebih enak ya. 也可以用快锅煮哦，就不用耗那么多时间。但是我比较喜欢用这样的方式哦，慢慢小火去煮。 去熬煮哦，这样会比较好吃。我个人觉得了哦，其实这样就很好吃了。现在这样，我还要再说汤汁。你看它的酱，你看 sausnya yang coba lihat ini makan dengan nasi putih, wow, mantap。 menghabiskan banyak nasi ini， Ini 配饭超赞的。 整个肉沾满了酱料， 你看， 继续慢慢煮。
Terus ya, dimasak ya dengan api kecil ya. Ini ya, sudah matang ya, sudah 3 jam lebih ya. 这已经好了3个多小时了。你看这上面有一层油，有一层油，满满的酱汁。煮的时候记得哦，也要搅拌一下哦，偶尔搅拌一下哦，才不会底下烧焦。你看，我这个都不会啊。Ini ya, waktu dimasak itu harus diaduk ya. Coba lihat, ini enggak gosong ya. Cao xiang de.满满的酱汁，这巴东牛肉是算世界名菜哦，哦，这个超赞的哦，所以大家学起来哦，这很好吃。Ini mau masak sampai kering juga boleh ya, terserah masing-masing ya. Tapi saya begini aja sudah ya.我不要煮得太干，这样就好了。哇，超香的！Matikan api ya，关火。请大家做看看吧，ini silakan dicoba ya。谢谢，sampai jumpa，再见。